Nō reira e te iwi, he ai ki ngā kōrero, hei tēnei wā tonu nei kei runga tonu a Ngāti Rangiwewehi i te atamira, tērā o ngā kapa whakahirahira nō te waka o Te Arawa. Hei ā kō ake nei ka whakaekea te atamira e tētahi o ngā kapa whakaihuwaka o mua e Te Whānau-a-Apanui. Nā, kei roto i taua kapa i rongo rā koutou ngā kaikawe kōrero a Te Karere, a Te Ōkiwa McLean rāua ko Rapaera Tāwhai, me te aha, kua horapa te rongo Mō te rōpū nei, mō tēnei kapa, Te Whānau Apanui, i ngā tau nei, arā, he kapa toa, he kapa e kaingākaunuitia ana e te tokomaha. Ko Rapaera tā tātou kaikawe kōrero i te rohe o Te Waiariki, ā, i āta whakaahuangia e ia te ara i whāia e rātou ko tōna rōpū, kia tae mai rātou ki tēnei wā, ki Te Matatini, ki te ao. E te kawa taku marae Mai anō i te tau 2015 kāre anō au kia tū mō Te Whānau a Apanui, ā, i rongo i tērā o ngā uauatana i nā whakaharatau, ā, i nā marama kua pahure ake nei i tērā tau, kāre rawa au, ā, i rite mō tēnei āhuatana, ā, ā-hauora nei, ā, i te. E mohiotia ana te katoa, ā, me whiti rawa te tinana, me pai hoki te hauora ki te hiahia koe ki te tū ki tētahi o nā kapa pēnei, ngā kapa huri noa i te motu, ā, i te mea ko tō katoa e whakapaua ana ki runga i te atamira, e whakapaua ana i ngā whakaharatau, me te mea anō hoki, ā, hei te wiki e mahi ana, ā, hei ngā rangi whakatā, ā, e mahi ana anō hoki, engari ko te kapa haka te mahi. Ko te mea nui ki a au, ko te tū, ā, me taku iwi, ā, ko te tū anō hoki mō taku whānau, ā, i te mea ko taku pāpā anō tērā i haka mō Te Whānau-a-Apanui i te tau 98, ā, ki Pōneke nei, koirā tana tū tuatahi, ā, mō tēnei o ngā kapa, nō reira anei ahau kua hoki mai ki. Ki Pōneke, engari ko au kei te tū i tēnei tau. Te mea nui mō tēnei o ngā kapa, ā, he tū ā-iwi, he tū mō te iwi, ā, nō te mea he kapa ā-iwi a Te Whānau-a-Apanui, nō reira ko ngā waiata e haria mai ana, ko ngā waiata kua titoa e ngā kaitito, pēnei i a Rikirangi mā, a te pou o tēnei o ngā rōpū, Ā, ko ngā kōrero a te iwi, ā, ko tā mātou e kawe mai nei i tēnei tau, ko ngā kōrero a Te Kooti Ārikirangi, ā, mō te Hāhi Ringatū. Āe, kua eke ki te wā e haere atu ai mātou, ā, ki te mura o te ahi, ki te whakataetae atu, ā, ki te whakaatu atu, ā, i a mātou o Te Whānau-a-Apanui ki te ao, me ā mātou waiata, me ā mātou kaupapa anō hoki.